Ningje abang ke lalo, hala ke state pen kaselam a-council along apotsi lake state atum aning hang ateng pen lake alangtum pinchong unlo pusi pu. Lake kelanglo mene. Seta dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along alam chethan damlo pulo tangte dak abang ke ajakong thethu muchotlo. Oh, lake ha India a-constitution mate India amahang kethek ahut amatsi ilitum Sixth Schedule ta amahang thek unplotlo. Pulo tangte dak cabinet a-decision pen anparte dak ilitum Autonomous Council a-Sixth Schedule si ajakong kangtang thulo. Lasi CEM kaningje dothulang, dak Karbi Anglong Autonomous Council arlo abang ke komatne komatne hong pen kevang atum akeche kebi atum seta voter list along amen dokoklo tangte thurlonglo ma joklonglo pusi pu. Seta alangli isi alam abang tini buplo, laso District Council a-rules alangli chelangdam pamelo pulo tangte haladak India citizen lo tangte thurlongpo pu la anvet kalilang. Vote joklonglote thurlongpo pu la anvet kalilang. Komat atumsi vote kejoklongji hala ta lamthe donglang ke mate. Lasi hala non kedobom mate aban aron abang ke lake Sixth Schedule along paragraph 2 sub paragraph 6 pusi pulo, angdeng pihini angdengso throklo, halaso along ketok, halaso aron apensi non ala non council kachari ibom halaso aron abang ke selamlo. Seta laso aron ke chokchelo pulo ke ante lake aban lo. Si non akimi aron selamthu nangpo pu apotsi Guwahati High Court along case pidam choklo PIL 9/2017. Halaso PIL haidet pen Guwahati High Court pen lamrai kipi ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council atum chiklo jonthom angbong pen aron akimi selam nangpo pulo. Council atum chethak unthulo, chiklo jonthom ke un-e, chiklo jonthrok nangji pulo. Chiklo jonthrok ta apor pidetlo. Chiklo jonthrok pidet pen non ke, jo chiklo jonthrok kali, non ningkan throk asosilo. Konatlo aron ke ante lake. Lasi hala aban aron alam phurlemdet abang ke klem nangnelo CEM ke haita. Hala aban aron abang ke kechokche kelele do pu apotsi akimi selam non pu kipulo ke ante. Ante kopisi la aban aron alam non kevanbom nanglang ante. Akimi aron selamdet ra laso akimi aron along tok nangpo. Dak ketok nangji abang lahelo inglong aso pen akaprek atum anke. Keche kebe pulo tangte dak Karbi Anglong arlo ningkan 1951 aphrang pen nangkedobom atum kali pulo tangte dak abang ke vote ta joklonglelo lapen election ta thurlonglelo. Ma tangte inglong aso kali atum anke kedo abarim non akimi non joklonglelo. Lapen thur thurlonglelo pu tong tokde rima. La ong be onglo. Lasi netum ke ning hanglo. Seta la-an le un-e pu seta ningkan 1951 aphrang pen dobom atum ansi joklong chotji pule tok un anta, la-an le un anta rat atum akejok van do-i pulo. Seta non abang ke alanglitum CEM kaningje abang lahelo, alanglitum aron selam-etlo pusi pu. Aron selam-et amat ha Governor arideng chingthanglok pusi pu. CEM alam ode lake. Governor arideng chingthanglok pusi pulo. Lasi non neli CEM aphan karju kangtung, alangliphansi arjupo, alangliphan panong lorsi neli arjupo. Nanglisi puverlo Assam a-cabinet alamsi Governor ta arju nangji pulo. Ante non nanglitum kaselam aron abang Governor arideng chingthanglok pulo tangte nanglitum alam ateng pulo tangte lake Assam a-cabinet si pachingthangloklo. Ante Assam a-cabinet atum Moran pen Motak atum aphan lapu-an aron akimi selam pithek pulo tangte dak Karbi Anglong asor aphan pulo aron akimi abang chekroidun ekhedek ante. Ilitum akachesong ke ha 2016 aningkan penlo ke ante. Pi pulo, jo non la ningkan 80 apor non nanglerok an pi pulo non ta aron laso aron nangtum selam patang ne dek ante. Assam a-Chief Minister dak Karbi Anglong batai ko-anlo kevang ke. Ningkan isi pen dak batai kep krepho dak kevang. Lapen nangli jirpolo, nanglitum chelangkinglo. Ante la ilitum akemang alam nangli pi pulo pakroi ne dek ante. Nanglitum kethan ateng pulo tangte. Lahelo neli CEM akehai aphan puji pu abang ke, dak Karbi Anglong Autonomous Council along ke keche kebe atum nangjokdun longle, nangthordun longle pu nahok ta ketok ave pu alam ke ningjever inut. Nanglitum aron akimi kaselamji paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen nangtum nangjakong dolo, dak nangtum selamdet ra aron akimi vandet ra nangtum pachokdet inut pusi neli ahin pen puji.